sgoil-àraich, ciamar a tha sibh? Tha mi an dòchas gu bheil sibh gu math. Tha mise Nic Phàil a' dol a dhèanamh fàileadh, son tha fhios agamsa gun toil leis a h-uile duine a tha mòran anns an sgoil-àraich fàileadh, agus 's fhada nach robh sinn anns an sgoil-àraich. So tha mise Nic Phàil a' dol a shealltainn dhuibh ciamar a tha sibh a' dèanamh fàileadh. Tha mi an dòchas gum bi sibh a' faicinn. Ok, gluaisidh mise Nic Phàil, tha mi, seallaidh mi dhuibh dè tha mi a' dol a dhèanamh. Feumaidh sibh cupa, cupa mar seo. Tha mi a' dol a dhèanamh seo beagan flùr. Sibh a' faicinn? Flùr. Tha sinn a' dol a dhèanamh dà chupa. Cha bhi sibh a' faicinn an t-aodann agam ach bidh sibh gam chluinntinn. Ok, sgoil-àraich, seo agad aon làn, so cuiridh sinn a-staigh dhan bhobhla mar seo. Aon. Gheibh sinn fear eile. Dhà. So dhà, ceart, làn flùr. A-staigh dhan bhobhla agus seo agad sìoltrachan. So tha sinn a' dol ga chur tron dìoltrachan mar seo. Faodaidh sibh dìreach spàin bheag a chleachdadh. Faodaidh sibh seo a dhèanamh còmhla ri Mamaidh no Dadaidh no Granny 's dòcha. No Grandad fiù 's. So measgaichidh sinn seo timcheall mar seo. Faodaidh tu bualadh, fan a bheil am flùr uile a' tuiteam a-staigh dhan bhobhla. Tha sibh a' tuigsinn? Mar seo. Sgoinneil. Sin seo a chur a-null. So an uair sin tha sinn a' dol a dhèanamh siùcar. Dìreach siùcar mar seo. An e siùcar mìn, tha sinn a' dol a chur leth-chupa siùcair. Leth, leth, mar seo. Ok, dìreach suas gun an seo, leth. Cuir seo a-staigh dhan bhobhla. 'S gheibh sinn spàin mhòr, spàin mhòr, faodaidh sibh a mheasgachadh mar seo. Oops, tha e air an ùrlar agam, Miss NicPhàil. A-staigh dhan bhobhla agus feumaidh sinn seo. Baking powder, chan eil Gàidhlig air sin. Cuiridh sinn dìreach leth-spàin. Mar seo. Leth-spàin. Cuiridh mi a-staigh dhan dìoltrachan e. Mar seo. Sgoinneil. Faodaidh sibh a mheasgachadh a-rithist leis an spàin mhòr. So measgaich sibh an siùcar agus an baking powder agus an flùr, mar seo. Nis, ann am bobhla eile, bobhla eile, tha sibh a' dol a dhèanamh ola, ola, is cuiridh sinn dà spàin, dhà, dìreach dhà, spàin mhòr. So dèan aon, sibh a' faicinn? Aon mar seo, agus dhà. Dhà. An uair sin, feumaidh sibh dà ugh. Dhà. Ok, is cuiridh sinn, bris thu cuideachd leis an taobh seo dhen sgian. An uair sin cha tèid sgath dhen t-slige ann, chan eil ag iarraidh slige ann. Cuir seo a-staigh dhan bhobhla. Aon. Mar seo. Dhà. Agus tha sinn ag iarraidh bainne. Bidh Miss NicPhàil dìreach a' cur steall. Sin a' Ghàidhlig air. Och, rud, Miss NicPhàil, rud beag slige ann, feumaidh sinn siud a thogail às. So cuiridh sibh dìreach steall mhath, mar seo. Splash mòr, steall mhòr. Agus tha Miss NicPhàil a' dol a chur air a' mhachine aice, am mixer. So cuiridh mi mixer air, mar seo. So feumaidh mi rud beag fuaim a dhèanamh. Ok, sgoil-àraich, so tha mi air na h-uighean agus an ola, a bheil sibh a' faicinn, a mheasgachadh còmhla. An uair sin, tha mi a' dol a chur na h-uighean am broinn a' bhobhla mar seo. A h-uile sgath, sgrìob, sgrìob a-mach e. An uair sin, feumaidh sinn am mixer aig Miss NicPhàil a chur air a-rithist. Rinne mi mix agus seallaidh mi dhuibh. Feumaidh mise fàil rud beag bainne eile. Splash beag bainne eile, steall eile. Nì mi mix a-rithist. 'S urrainn gun sgrìob mi seo far na beaters agam. Ok, sgoilearan. A-nis, tha sinn a' dol a dhèanamh an spàin mhòr againn. Cuimhne agaibh air an spàin mhòr? 'S ceart. Tha sinn air a mheasgachadh còmhla. Bidh e a' dol mar seo a-nis air am pana. Sibh a' faicinn? Sgoilearan, a-nis tha sinn a' dol a bhruich na faileagan. Tha am pana aig Miss NicPhàil an seo, agus tha am pana teth. Ceart, tha an cooker agam air, agus tha am pana teth. Tha Miss NicPhàil a' dol a mheasgachadh mar seo, 's a' dol a chur trì faileagan air a' phana. Aon. Dhà. Agus trì. Feumaidh sinn fuireach, sgoilearan, gu dè builgeanan beaga orra agus an uair sin tionndaidh Miss NicPhàil iad. Feumaidh sinn a bhith rud beag foighidneach. Seallaidh mi dhuibh nuair a tha iad deiseil son an tionndadh. 'S dòcha gun aodach sibh feuchainn a dhèanamh còmhla ri Mam is Dad. 'S dòcha gun còrdadh e ribh, sgoilearan, na faileagan. Tha iad gu math furasta an dèanamh, chan eil iad doirbh. Ach feumaidh sibh cuideachadh, chan urrainn dhuibh a dhèanamh leibh fhèin, chan urrainn dhuibh an cooker a dhèanamh leibh fhèin. Cha mhòr nach eil iad deiseil, tha mi a' faicinn builgeanan a' tighinn orra. Seallaidh mi dhuibh ann am mionaid. A bheil sibh a' faicinn, sgoilearan? Fuirich 's togaidh mi am pana 's chì sibh. Sibh a' faicinn, tha builgeanan beag, ceart? Bubbles, builgeanan beag. So tionndaidh Miss NicPhàil iad a-nis leis an sgian air an socair. Agus seallaidh mi dhuibh nuair a thionndaidheas mi iad. Sibh a' faicinn a-nis, siud gu bheil iad coltach. Sgoinneil, cumaidh sinn air an seo iad gum bi iad bruich. 'S dòcha gun toir iad dìreach mionaid bheag no dhà. Bidh Miss NicPhàil a' dèanamh feuchainn leis an sgiùir aice, bidh i ga chur dhan mheadhan fon fhaic mi a bheil iad bruich. Cha mhòr nach eil iad deiseil, sgoilearan. Feuchaidh sinn, cuiridh sinn an sgiùir ann. Ò, tha mi a' smaoineachadh gu bheil e a' tighinn a-mach. Chan eil sgath mixture air an sgiùir, a bheil? Cha chreid mi gu bheil, tha mi a' smaoineachadh gu bheil e deiseil. Tionndaidh mi am fear seo dìreach son mionaid bheag air na h-oirean aige. Uaireannan feumaidh tu sin a dhèanamh. Ah, tha e deiseil. Sin e, sgoilearan, so sin mar a bhios tu a' bruich na faileagan. Agus seallaidh Miss NicPhàil, rinn Miss NicPhàil na feadhainn eile dhuibh. Sibh a' faicinn? Sibh a' faicinn, seo agad na faileagan. Sgoinneil, sgoilearan. Faileagan dhuibh, 's gun fhaigh sibhse faileagan a dhèanamh còmhla ri Mam no Dad. Ok, tìoraidh, chì mi a-chaoidh sibh.